Aruba awe nos ta bay comparti un situacion unda un meneer Richard Kok actualmente for di aña pasa caba e ta pasando den un momento hopi hopi fastioso y e tin mester ayudo di instancianan pero tambe di henter nos comunidad. Señor Kok, bon dia. Conta nos kico ta e situacion cu bo ta pasando den dje? Mi situacion ruman ta cu mi a haña atak, mi a haña tia, mi a haña stroke, mi cu un tia mi cabes ta drai constant y mi no tin entrada. Casa kima. M'a bati tur porta y nada. E burocracia di di bijstand ta hopi hopi ta tarda hopi. Mi tin cu haci, por ehempel ayer mi mester a bay neuroloog y cardioloog pa firma cartanan y e ta tarda hopi tempo y mi no mi no por cana den solo. Mi cabes ta draai masha hopi mi ta haña blackout. Esey ta mi situacion mas mas fastioso. Mi mi situacion di salud ta malo. Mi no por traha, mi no cu mi no kier traha, mi no por traha. Mi a bay DPL caba, meneer Hazel a mustra bisa manda un carta social a sa cu mi no por traha. Ok, pa mi situacion di salud. Kico a pasa boso? Bo ta bisa cu bo casa kima y esey a laga bo practicamente den un abandono completo. Correcto, mi casa kima dia cuatro di december. Mi ta biba cerca mi mama, casa kima, nos a keda sin dak, mi mama bira malo, wou lo bai Colombia, lo bai haci transplante di wowo y ami ta sin dak. Dus mi na cuminsamento Home a yuda mi, Home Alianza Nobo, nan yuda mi un par di dia, despues mi bai keda cerca mi yu un par di dia, pero su apartamento ta hopi chikito, despues mi bai keda cerca amigo di mi Michael, tambe cas ta hopi chikito, of su yu ta biniendo for Hulanda mi mester a sali, anto mi cu un amigo. Den Cristo un ruman di iglesia a bisa mi cu e ta duna mi un onderdak un par di tempo, pero ami sa cu mi no por keda mucho tempo pasobra mi sa cu ta su apartamento ta y mi tin cu paga coriente y mi no tin niun niun entrada. Entonces mi ta pidi un ayudo si cu ken por yuda mi pa sa como a yuda mi por favor. Cual ta e partinan cu bo ta bisa mi di e burocracia? Bo a cana bo caminda caba, bo a aplica pa bijstand y sin embargo te ainda no a haya un contesta. For di februari mi a aplica pa bijstand, ok, pero nan ta nan ta manda mi aki, manda mi aya, mi bay DPL, mi bay IPL, DPL tres biaha caba, ultimo cu meneer Hazel a comprende mi situacion cu mi no por bin DPL mas, ok, pasobra el a bisa mi si bo bin DPL ta pa nos manda bo traha y bo no por traha, dus mi a hiba e carta ey sociale zaken. E trabahador sosial a bisa mi, Ya, e no por hasi nada, mi mester kana e kaminda ku mi tin ku kana. Mi ta komprondé, mi ta kanande, pero e ta tarda masha hopi mes i mi mester un entrada. Mi no tin trabou, mi no tin niun manera di haña nada. Nan a yuda mi ku kuminda na beistan, na na sosiale zaken bera, pero e kuminda ku nan a yuda mi, mi ta gradisí, pero hopi dje kuminda mi no por kome. Por ehèmpel, corn beef ta hopi salu, mi no por kome pa mi salud. Mi preshon ta subi masha hopi mes. E kondishon ku bo tin, ki bo por konta nos pasobra e ta impidí bo pa bo haña un trabou tambe, esei ta afektá ora ku bo ta difísil pa bo yega na un entrada. Korekto, pasobra mi ta haña blackout, mi kabes ta drei konstant, dus mi no por mi no por haña un trabou, mi ta na man di neurolog, kardiolog i un internista. Mi tin ku hasi un CT scan siman kinan ku ta bin ki mi ta wòrdu nan yama mi fi hospital pa mi hasi mi CT scan. E mi situashon no ta nada fásil ruman. Dus p'esei mi ta pidi pueblo, mi ta pidi minister por fabor un manera of otro of gobierno Kon nan por yuda mi? Mi ta pidi esei di kurason mi ta pidi. Please. Es palabra di señor Richard Kok kombersando ku nos di binticuatrohora dot com komo tambe bo matutino digital Trempan. E tin mester di ayudo i asina aki si abo por tin un man ku bo por duna señor Richard Kok kon nan por tuma kontakto ku bo? Mi telefon ta sinku seis sinku shete tres uno ocho. Ok masha danki. Pues Richard Kok un bia mas contando nos con por yuda su situacion pa asina aki yega na un resolucion y pa asina aki tambe e por haña e calidad di bida cu e tin di merece. Hunto cu Benny Lee ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com nos ta e prome den noticia.